Khokma tok pun pai narugo hwnwi romwi bujakha muihanni baniya khlainai amchaini lukurok bai. Chikonchora village amchaio tongnai lukurokni kok silchamung o amchaio kwdwkma sal jora romwi khokjakbaio mal mata, pun tok bebakno khogwi twlang thangjakbaio sikokrok bai. A khokjak mal mata, pun tok rokno rang kom mari bai phaljago Bisramganj thanani Chechurimai amchaini muihanni baniya khlainai Topon Sarkarni thani hwnwi joliwi amchaini lukurok muihanni baniya khlainai Topon Sarkarno romwi bulaikha. Koktwma manwi Bisramganj thanani police thang sogwikha tei bujaknai Topon Sarkarno thanao tubulaikha. Sangrong salni phungo o patimung rwksawi srapsani bagwi ur nanglai thanglaimani koktwma srapsani bagwi wngwi thangkha traffic jam. মানুষ আছে, একজনে কথা কইছে না কিনা, আমার কথা উত্তর দে। তে প্রথম কিতা কইছে? প্রথম কিতা কইছে? প্রথমে যেখানে, প্রথমে কইছে, তে আমারে চিনে না। আমারে চিনে না। এগুলো 10 জনের সামনে কথা রইছে, হ্যাঁ, শুধু শুধু তোর ভাই তাও দিবে, একজনের বাড়ি, এত কি বাড়ি থেকে কেড়ে বুঝাইছে আমরা। ভাই, আমি এখানে গাড়িটা একটু নষ্ট এটা শোনো। আমার তিনটা, আজকে 4 দিন হইছে, স্যার। বাইরের লোক আইয়া কোনোদিন ইয়া করতে পারে না। করতো না। হ্যাঁ। লোকাল আছে জড়িত। সব পাড়ার মধ্যে তারা গ্যাং আছে। আমার বাড়ি এখানে, আমার এই মুড়ার উপরে, এখানে বাড়ি, স্যার। সন্ধ্যা 7টা বাজে আমার তিনটা ভেড়া আছে না, হ্যাঁ, লয়ে গেছে গা, লয়ে গেছে গা। এই গাড়িটা দিও, আচ্ছা। এই গাড়ি দিয়ে নিছে। এটা কোন কোন জায়গাতে আইয়া গাড়িটা ঘুরে? অত্র এলাকাটা লাগতেছে না। গাড়ি নাম্বার ছাড়ো। না, গাড়ি নাম্বার ছিঁড়ে ফেলো। স্যার, আমরা ইনফরমেশন লইয়ে ধরছি। আজ 1 মাস ধরে ইনফরমেশন হইছে, এই গাড়ি নাম্বার। কিন্তু বিএল যে, এটা আমরার কাছে শিওর নাই কি। ইয়ার লাগে, ওই গাড়ির নাম্বারটা কত ভাই? ওই তো, ওই TR 01, হ্যাঁ। BL 0598। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.